Musim hujan ini kok. Nah, emang udah musimnya murun ini. Lu mah enak punya bini ya. Bah. Gua. Wah, malam kalau malam dinginan. Lah. Makanya cari bini. Musim hujan begini mah enak kan, beglubet ge. Kon iya. Terus kiamat lu gimana? Ot, kalau ngomong lu. Oh, mangap-mangap. Nah, nyari. Apa dia lagi proses gua lagi proses, cuman bingung nyari di mana. Bukan bokep ya. Gila lu. Abang, boleh minta tolong nggak? Wah. Enak nih. Bukain susu saya dong. Lu dulu ya. Lah, gua dulu, lu mau udah punya bini. Kapan lagi? Ah, jatah gua ini mah. Lu diem-diem aja sini. Sana lu gua ngalah dah. Iya, lu diem-diem aja ini mah, gua bagian gua. Taruh dulu. Seriusan, Neng? Beneran, Abang? Ayo, esut deh. Kebetulan banget ini. Gua lagi santai-santainya. Sini, Abang, masuk. Beneran, Neng? Iya, Bang. Nih, Bang, susu saya. Lu gunakan susu. Emang susu. Gua kira susu itu. Dah lu, peres banget. Iya, lu. Serius, Neng? Ya. Itu gua, gua. Ini gua, lu. Lah, sini. Enggak, maksudnya. Ya, enggak, ya. Ya udah. Oh, 15 aja. Jadi artis. Action yuk. Serius, Neng? 1, 2, 3, action. Gue nih, sana ya? Iya, sana ya, lanjut. Action. Gue lagi santai-santai ya.